O hambai joto media friends songno, chwng oro tini jora riphaimani bagwi o jora. O chwng je, je lukurokni thani chwng khoksa khoknwi thuma bai chwng tini Guwahati o bini chini bukhukjwk Hasinani bagwi chwng bithi naharnani bagwi thang tongo chini Tiprasa Chubachu group ni bisingtwi. O chini bukhukjwk Hasinani bini ang phayung bo, bo chwngbai baksa tini thangnai. Hwnkhe ang omono tei kaisa sanani muchungo chwng thangmani yagulo bo chwng bithi twi phaimani bisingtwi bo. Bini bithi chawi domoi wngmani pore treatment khlainani nango, norokni teibo chubamung hai khe ba hamjakmung teibo nangwi tongkho. Norok no ang jotono no koijao kisa please. Norok jotono kisa chubai man kha hwnkhe bai belai no hamnai. Masano chuba twi tei masano jotono no chubana khaidi chwng hwnkhe tini ongkhornai, bini bithi naharnai. Bini bithi naharwi phaimani yagulo chwngbo taisa hani hai donation khakphinani hinwi tongo lukurokni thani o thangwi. Ang jotono no koinani muchungo, chwng screen o QR code rinai kisa norok jesuk twi chubalai mankhe bo hamo, tai o video no jotono share khaina khaidi, hambai.